Koktisal Hordiboro amchaini lukurok bai sikok hwnwi butok khlaijagwi thwikha khoroksa borok, mung Babul Mia, patimung Bilonia Johor Navodaya Vidyalaya amchaio. Paithago siklano twlangjakha Bilonia bwkhakse sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Koktisal Hordiboro amchaini lukurok bai sikok hwnwi butok khlaijagwi ringnok bwskango khiklai tonijakha khoroksa sikla, mung Babul Mia, umor bisi 35, tongthai Muzafur Chomoni amchaio, patimung Bilonia Johor Navodaya Vidyalaya amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bilonia thanani police. Paithago o siklano twlangjakha Bilonia sakham nogo, phiyaba saknai rwjagwi tongmani joraono thwikha a sikla. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Babul Miani nokni bororok. আপনার ভাই, আপনার ভাই, নাম কিতা? নাম কি? কিতা শুনছেন আপনারা? আমরা শুনছি হসপিটালে মারা গেছে, এই কথা শুনছি রে। আমার ভাই তো নাই রে। আমরা কারে না, কালকে রাতে ওই জেএনভি স্কুলে একটা, মানে, চোর সন্দেহ করে চোর ধরা হয়েছিল, তো তারে এরপরে আটক করছিল। তারপরে পাবলিক বোধহয় কিছু একটা মারধর করেছে নাকি, তো এখন হসপিটালে আছে, ও এক্সপায়ার্ড হয়েছে। এখন এই ব্যাপারে একটা কমপ্লেন নিয়ে আমরা তদন্ত এটা কি গভীর রাতের ঘটনা? হ্যাঁ, গভীর রাতে ঠিক এমনই দিব। স্যার, চোরের নাম, বাড়ি কোনখানে ওনার? বাবুল মিয়া এতটুকু জানলাম আর কি, বাড়িটা এখনো পাওয়া যায়নি, বাকিটা পরে। Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bilonia thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.